entonces empieza a haber una discordancia. Hay una discordancia y entras a nivel emocional, hay una lucha entre tu consciente y tu subconsciente, entre el mar de médula y el ser, ¿no? Entre lo que es lo que yo pienso como ser racional, pero lo que tu ser esencial está Está diciéndote. Entonces el cerebro dice, no puedo más. Vale, y empiezas a bruxar y a bruxar y a bruxar, y ese bruxe, aparte ya de la situación de que cuando estás en bloqueo ya también estás tenso, ya empiezan también a tensarse toda la musculatura mandibular, masticatoria, supraintrayoidea, y empieza a haber modificaciones también de la estabilidad de la posturometría, porque empezamos ya a adaptarnos, me duele aquí, ay, me duele aquí, pues me pongo, ¿sabes? Posiciones durmiendo, que te duele de un lado, cambias, insomnio, te levantas. Primero, no descansas bien porque tienes dolor, y como por el día tienes dolor, después por la noche tampoco, es decir, tienes dolor por el día, vas a dormir. Entonces, ¿qué es la situación típica de la fibromialgia? Pero ahora os voy a decir más. El hígado es el órgano que genera el ki, el movimiento de energía. El hígado, como no puede más, descarga sobre su débil, sobre su dominado, toda su ira. Y entonces entra también la obsesión. Entra la obsesión... Perdón. No pasa nada. Esto lo vais a ver grabado. Y entra la obsesión. Entonces es el rumiante. Entonces el hígado lo que hace es que, como es el guardián del tendón, del mediano tendón muscular, empiezan las contracturas, pero fijaros una cosa. El hígado bioquímico, ¿sabéis lo que hace? Es el órgano que sintetiza los aminoácidos ramificados, los BCAA, los que son leucina, isoleucina y valina, antasaleno. Si el hígado está mal, si está energéticamente mal, también está al final, primero es energético y después ya es funcional, con lo cual los aminoácidos ramificados, ¿qué hacen en el músculo? Nutren el músculo. Si esos aminoácidos ramificados no se sintetizan bien, el músculo también entra en decaimiento. Vaya por Dios. Y ahora resulta que el hígado, a través de su bioquímica, sintetiza dos aminoácidos aromáticos. Son triptófano y fenilalanina. El triptófano, siguiendo la ruta metabólica, desde un triptófano de hidroxilasa, descarboxilasa, pirosil 5-fosfato, es decir, toda esa serie de ruta metabólica termina en serotonina, y de la serotonina a la melatonina, que controla el ritmo circadiano. Y la fenilalanina se desplaza en tirosina, la tirosina en levodopa, dopamina. En dopamina, serotonina y dopamina. Serotonina, calma, relajación, en el hígado se sintetiza finalmente. Y la dopamina, motivación. Vaya, el fuego. Entonces, estamos incidiendo sobre serotonina y dopamina. Y entonces, digo, el bruxismo, la mandíbula, ¿tendrá algo que ver con el hígado? ¿Tendrá algo que ver con la bioenergética? ¿Veis cómo hemos llegado a una situación finalmente en la que hemos determinado que el bruxismo es el que produce la fibromialgia? Sí, bien. ¿Pero por qué? Por esto que estamos hablando. Luego hay otra situación